lagi ya? Yang dua udah masuk. Semuanya tiga. Ini ayam gol saja nih. Dapat tiga biji ini, satu kemana lagi yang putih? Grrr. Grrr. Nah, suara ayam tetangga. Gua kayaknya curiga juga nih, ayam belum juga pulang yang putih. Ini emaknya yang nggak denger kata. Punya mau ayam cari kek, jangan ngandelin gua mulu. Kemana ya? Grrr. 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 Ini si Gabrik lagi kagak mau gantiin pisan orang tua. Grrr. No, empan nasi udah gua ambil kagak dimakan. Brek! Jabrek! Bantuin gua cari ayam. Jabrek! Ah, ya anak dah.